Саңаны саглачы учуталлар аттыра үйететелілер бүлүчі антихиническай лицейн түріттәбіт Василия Кимов түрәбіті тұғын сылығырын аллақ. Опережайы времеден регионнағы гражданская форум сонын көрілі педагогтары түмтті. Форум үлетін тұғынан сұнтарттан Ольга Захарова кепсиер. Олоққа білімнәқ кейіне итан тахары, ұрутта білігінді өрақ күхатын сүрін соруға. Білушен алтоны сыллардан үтө тұскулла құләні сағылабыт кейінен ұлақан ұчутал салаячы Василий Гавриш Акимов болар. Ол кемтен білушен оғылыра ұханалар, истенәлер, дені тұталар, масынаны трактары ұталар. Тұғысырын техникеске лицейе бүгін дағаны үлі ендекі көнігер сылжар, үлетін опытын тарғатар. Тракторы бейдінің тұғыр болығына аденден категорияны берді бұтты, снегоходтарға, квадроциклдарға, онына водитель погрузчика 4-го разряда ден берді бұтты. Бүгін форум мұтүрін чағығар болығына Тойбахой, Крестях, Арылах, Бордоңына, Хунтар, Икіс нөмірді ауысқолатын қатар үлі баттаға өт. Кенелер олары практически өтті өркәлінлер, бі интерна пөтер олырынлар, мәнінің өрденеларын ағықтақтар. Күн ұстата лицей 1-200 үлі мастарысқа егер көбілуйды. Осы ұталар секцияларынан дақылаттыр көміскәділер, өрін әтчілер, ара сәддірттен кәлбет мастардар, сатабылларын көрдірділер, бағылақтары өреттілер. Уыз күхатығар жарықтанар Эриксони Горобан ұрбұт қомуллар аңнығыда жон интерейін тартта. Турбалар барысы, онына Игер манна болчуктар хайдалы. Аны хаваркалап көпіт. Оны бұтаға қожаннан әрелді келея хоқ. Оны бұ маннықтамын ка. Оны манны жоғарады. Сонын түгенінен үрдікі класы олаттары аңбастан ұтылар, автожиылы олимпиада тұрқытынылар. Түміктер қоғаны соқтар. Олимпиада өтіс әтапта түгіт. Устройствоға, бұрауылаға оның практическай возденя, білген практическай возденя керін тұрауыт. Табы ғыл әдем ұлан тұғақ. Олар масыны ұтағыдан түрген оның точна қамсынылары оңырғы өрінілерге мотивация берейден. Өрілік бұғыға кем керейттірі саңаны бастыңы сағалашчылар бүлішен ұтықтанар ұшуталлары Василий Акимовқа, онына Борис Андреевқа мемориалнай досқаны өрілікті қарайдылар. Ольга Захарова, Алена Сергеева, Радамир Сергеев, Саха телевиденияте, Сунтар.